Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riame ne nemai, ’ncheukeu hezie 29 tingkum 2026, hemamai tingchua kedeirei ’nsa, paulia gai ra de lei. Manipur ge kakleube patbe gene gari ’mpuiki tewnambe ziegene naka Kangpokpi District ge ziemmename teilung mak ze tewdulakbe merua ramme ze riâ kesang ze la lei ze kacheu lei. Local report ne rang ze naka Kangpokpi District hechaiki ge hebibe kezi 50 peu pemi 4000 hang de lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze LPG cylinders de zu 5000 hang de lei ze kacheu lei. Zai ziemmename ramme tat ’nrui ra hangge pezeu sia kesang ze la lei ze kacheu de lei. Naka petrol mi du litre ge 280 hang dibe ziegene. Zaine Manipur gene United Naga Council, UNC Apex Body ge Nagame hezat 21me bamme ne Press Club, New Delhi ge ’nzenai ’ncheukeu zie 28 ’ntak mai ge national mediame suage mesam petâu dibe ramme sa de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je kezau gai ra hang zai pie ze ning tinggeu gai ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Manipur ge anui Nagame gu areas ramme leine ge ze, chirunne mak ze Kukime ne deichandime Nagame mina hangserukme je samram kanzeibe peling tâtew wangbe justice pei ra hangge du kie ze demand tew gai de lei ze kacheu lei. Zaine press conference ze felicitate Delhi Solidarityme bau ne tew gai de lei zai UNCme bau chigene wang ze national mediame suage mesam sa gai. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je memorandum samrau lube ze peichang gai ra hang United Naga Council, Naga Women's Union, zaine All Naga Student Association Manipur ne peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai UNCme ne memorandum samrau lube Indiaram gu Prime Minister dage peichang gaibe ge anui Nagasme je Manipur ge Kukime gu hênam kia sipai Suspension of Operation, SoO agreement bamme bau ne Myanmar ge bamme Kukime gu hênam kia sipai KNABme je heru lu ze kanggibe lam ge kelo ze pie ze ning tinggeu gai ra hang rang gai lei ze acheu de lei. Chirunne mak ze UNCme ne sa ze Indo-Naga Framework Agreement hezie 3 kepaîkeu tingkum 2025 gu tewpangbe runne mak ze aipau zene Indian Frontier Security hangge du mesui kahereube de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gene Tangkhul Naga Long TNL gu Working Committee, WC ne KZC, Kuki-Zo Councilme peireige katingkang de lei. Kuki-Zo Councilme ne Nagame je kachanaga kube lam ge Tangkhul Naga Long TNL gu Working Committee, WCme ne KZCme ndaigum mei sedu publicme peireige kelunbe ki ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Kukime ne Naga Liangmaime mina hangserukme je deichandibe tedeu ge ndanai KZCme penui mui gene dampatbe ze du mâtewtew sedu peu ze lu tei siak ra ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur gu government je kelo ze ai Naga Liangmaime mina hangserukme je deichatbe ge chauchaume kakezau mei kacheume je nîm kam lu ze justice ze peising ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Working Committee of Naga National Political Groups, WCNNPG gu convener peu N Kitovi Zimomi ne tettibe kamai ge Nagaland benai Assam gu border heramrai kakleube bam ge hetaudui pie ze lu ra hangge Nagaland benai Assam gu government zaine centreme kakge Memorandum of Understanding, MOU, sign tewbe lam ge kanneu de lei. Zai N Kitovi Zimomi ne sa ze, Nagame gu peting ketieme ne kedei peipat nchi ra hangge kaika ze bambe Naga political issues benai Nagaland benai Assam gu border chi heramrai kakleube tedeu ze tew nchi mak tana taudui ze pie ze lu mera lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine Naga political agreements peipat ze teleu ntia kam gai ra hangge Indiaram gu government dage keuchum deadline Fed Up Nagas ne pei gai de lei ze acheu de lei. Fed Up Nagas ne sa ze keuchum lungge aipau Naga political agreements ze centre lam gene peipat ze teleu ntia gai mak lei dizai na Indiaramme ne hingdi sui ze teitatew ra hang nrang gaibe ze hekuâ peu ra ma lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine Manipur Kangla Thongbi, Namdilong Volunteers benai Naga Humanitarian Aid Committee Manipur ne nzenai ntangmai ge Manipur ge Nepali menai Pangals hezatme je naka Manipur ge kakleube ting ge Nagame je hengeu tew ra hangge rang gai de lei ze acheu de lei. Chirunne mak ze Nepalime nai Pangal hezatme je Kukime hangge kangguabe tedeu gene zai Kukime hang tâtewbe tedeu gene zaine Kukime hangge kangguabe gari kangla tongbi gene nîmpatbe tedeu gene nting ra hangge du warning pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai kangla tongbi kacheube bam ge volunteersme ramme ne gari ramme tat kanruibe ramme ze screening tew de lei zai chige COTU medical team rau lu ze kup kaibe gari ze penui ne nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai chipau gari ze Kukime kiebe bam bia kameneube merua drugs zai hezau ramme ze pungtat rabe gari ra hangge numai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene authoritiesme nai humanitarian committeeme ne sa ze strict action ze lu gu lei ze kacheu de lei. Chaugumme ne merua ramme Kangpokpi district bia lun makbe supply tewbe ze ngau ze tuipat lei dizai na. Zaine Europe dei ge henai kum tingkum pi bang gene chu tat tibe ncheukeu zi 21 riak kechangbe ge lumbe gene chuna ziemmena chai chang dibe ze 1300 peireime chai chang de lei ze acheu de lei. World Health Organization, WHO ne sa ze aipau continent ge ze lumbe sau mak ze temperature ze hangdu ze lumtew ze hang ra hangge du numai de lei ze kacheu lei. Zaine Venezuela kedei ge gethei ka'nchibe 7.2 benai 7.5 magnitude wangbe gene naka ziemmename chai chang dibe ze 1430me chai chang de lei ze kacheu de lei. Hezie kechum chang da, kane naka riâ chang ze ziemmename tat kai dibe bam chita di ze wang gai mak ze bamme mina 68,000 riâ larei lei ze kacheu de lei. Venezuela kedei ge gethei ka'nchibe wangbe gene rescue operation kedeireibe bam kecham cham gene du wang ze nzenai ntak mai riâ kechangbe du tewta ze larei lei ze kacheu de lei. Zai Venezuela kedei ge gethei ka'nchibe wangbe ze keraibe ge peranchibe 7.2 magnitude wang de lei. 39 second aigum bam gai lube chângge peranchi kantewbe magnitude 7.5 gethei ka'nchibe wang kadai rei lei ze kacheu de lei. Zaine 2026 FIFA World Cup ge goal kai ngkielangbe ze Germany, France zaine Netherlands ne lei ze kacheu de lei. Germany, France, Netherlands ne goal henai kum 2026 FIFA World Cup ge kaichang dibe ze kereu kereu lei ze acheu. Zai Senegal, Norway, Canada, Argentina, USA ne pakenabe lei. Pelane goal deset deset kaichang de lei ze acheu. Zai pakechumbe ge Sweden, Brazil, Japan zaine Switzerland ne lei ze kacheu de lei. Aime bau du goal sena na kaichang de lei ze kacheu de lei. Zaine FIFA World Cup 2026 gu round of 32 knockout match ze namai tingchu sunchat 12 pi ge ntachu de lei ze kacheu de lei. Namai tingchu sunchat 12 pi hige South Africa benai Canada nta de lei. Zai wang dai rabe gu match ze namai tingmuî nchat 10 pi hige Brazil nai Japan round of 32 knockout match ze nta dai gu lei ze kacheu lei. Aigene namai ncheukeu zi 29 tingkum 2026 hemamai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.